Sidade Bairru Vilimau sente triste tebes. Wainhira la asesu papél moos durante tinan barak ona. Ho komunidade obrigatóriu ne'ebé mak tenke la'o dook ho karosa hodi buka bee moos atu nune'e hodi konsumu. Negosiante salienta tan katak susar tebes atu lori produtu lokál ba iha merkadu Hatolia. Tanba ho kondisaun estrada ou ponte ne'ebé mak grave tebes. Ho situasaun ou kondisaun ne'ebé mak Bairru Vilimau enfrenta, entaun ho nune'e komunidade Bairru Vilimau revela ou propoin ba governu nai-ulun sira atu tau netik preokupasaun no responde ba preokupasaun Bairru Vilimau nian. Juventude ne'e haktuir tan katak luta ba libertasaun nasionál, ema barak mak fó an hodi sakrifisa an tomak ba rai ida-ne'e. Maske Timor ne'e ukun an kleur besik tinan 20 resin, maibé iha balu mak seidauk sente nia independénsia. No ema barak mak sei moris nafatin iha nakukun laran.